surnud kala. Surnud kala. See on nii väga olja. On või? Issan jumal, lõve. Me saime siis sellise lototroni, kus on siis peal erinevad kommid. Kas hea maitseline komm või halva maitseline. Näiteks siin on šokolaad või koeratoit. Ja kui nool jääb selle peale, siis me peame siit seest võtma kommi, mis võib olla šokolaad või koerakonserv. Virsik või okse. Vedas. Virsik. Vedas. Minu kord. Banaana või pliiatsid eritamist puru. No vist on pliiatsid eritamist puru, jah? Täitsa maitsa. Täitsa sellise maitsega, nagu kui sa seda teritamist asja nuusutad. No, põhimõtteliselt sellise maitsega. Aga ta halb ei ole. See on. Kas maasika banaani smuuti või surnud kala? Surnud kala. Surnud kala, surnud kala. Ongi surnud kala, või? Söö ära, palun. Ei raiska midagi. Söö, palun, ära. Pane sugu tagasi ja söö ära. Nii, mina tahan saada nüüd... Oh, väga hea. Kas mahlane pirn või nina koll? Mahlane pirn siis? Meil ei ole nii halb. Tead see, Jüri, ma panen selle siia. Ei, me ei lähe Liisa enne ära, kui see söödud on. Ma panen selle siia. Ja sa saad selle võtta koju lastele kaasa. Ei, see on ikka. Oota. See on ikka nina koll. See on nina koll, jah? On. Issand jumal, kurve. See on koerakonserv, aga mulle maitseb. Raseduse ajal mul on olnud ainult üks imelik isuvata, mis inimestel on. Ma läksin toidupoodi. Mul ei ole kunagi söönud mingit kriiti, aga mul ei ole mitte ühtegi muud asja. Ma kõnnin ja ma tunnen. Koeratoit. Koerakrõbinud. Kus see on? Kus see on? Kuule, äkki sa ootad kutsikaid hoopis? Aga tead, ma võtan ühe veel. Hea, ei taha enam ühtegi võtta. Kuule, aga... Päris hea. Koeratoit.